ndai video hte, yawng hpe shakram ai. Ya ndai video hte, ya mu taw ai ndai kit kaw na me anhte ni, ndai 10 du hkra anhte ni, ndai rule hpe anhte ni copy sa la na, keyboard kaw na Control C, copy shang sai. Shang sai hpe anhte ni ndai colon hku na me wa paste na, right click dip na, paste bang mayu shara gaw, na na zawn size lata wa tawn. Tawn ngut sai nga right click dip, dip ngut sai nga jang, ndai paste special nga gaw ai dip. Dip sai nga jang, ndai transpose nga gaw ai aman chye ya na zawn sa jaw. Okay, dip dat dat. Dan jang e, ya na zawn 1 to 10 lu sai hku re. Ndai kaw selection shang daw hpe Control D dip dat dat, selection mat sai. Okay, ya ndai hpe anhte ni absolute address hte e, the relative address hpe grau chye na na hku ntut na tsun dan na rai nga ai. Ya ndai tit hte ndai tit hte myau ai, ndai tit hte ndai nit hte myau ai, ndai tit hte ndai tau myau ai hpe e di mayu ai. Dan jang anhte ni mya jing ka ai, ka ngut sai nga jang, ndai tit hte wa myau na re majaw, keyboard kaw na Shift hpe shawng dip nna, 8 hpe dip dat, ndai jang amyau rai sai. Dan jang myau mayu ai ndai wa hpe dip dat u. Dai ngut sai Control Enter. Yang tit tali tit gaw jaw sai. Dai hpe anhte ni ing di ga maw wa na. Dai yaw. Toi ga nga yang n jaw taw nga. Tit, tit tali, tit gaw jaw sa. Tit nali, nit hta jaw sa. Tit tawng li, tawng re baw rai nga, ndai gaw chau wa pru taw mahtai n jaw taw. Ndai gaw mung tit le li, le re baw rai nga, le n byin taw mahtai n jaw taw. Hpa majaw nga, anhte ni gaw, ndai relative address byin taw ai majaw rai, anhte ni auto fill gang dat ai hte relative address byin taw ai majaw, ya na zawn ndai jashut ni pru wa ai hku rai nga ai. Ya ndai kaw yu ga yang a, tit hte tit hpe yu ga yang e, ndai kaw hpaw hte myau hta i nga, B6 hte ndai C5 da. Ya ndai kaw bai sa yu ga yang de, C6 hte D5 da. Ya ndai kaw bai sa yu ga yang D6 hte E5 da. Ndai kaw bai sa yu ga E6 hte F5 da. Relative address ngu ai gaw ndai rai sai. Ya na zawn, galai hkrai galai taw ai majaw shi gaw, anhte toi mayu hku n pru taw ai hku rai nga ai. Ya ndai hpe auto fill hte bai di dat jang mung, ndai npu de mung dai hku hpa re ai. Dai yaw. N jaw taw ai. Mi na ndai ntsa na wa hte wa pung taw ai hku rai nga ai. Okay, ya gaw, myit gaw ndai row hpe e, ndai column hte e, anhte ni myau ai rai nga. Ya gaw ndai column hpe e, ndai row hte bai myau yu ga. Mya jin, column hpe sa tawn sai, Shift dut na me H dip dat na, dan jang ndai amyau lahkana lu sai. Dai bai dip dat na, Enter dip na, Control Enter. Okay, dan jang mung auto fill dip dat jang mung, da. Dai n jaw taw, mi na hku wa, wa pung taw hku rai nga le. Okay, ndai tit kaw htawk yang dai C5 hte B6 yu da ga. Ya ndai kaw wa yu ga yang dai C6 hte B7. Ndai kaw bai wa yu ga yang mung C7 hte B8. Ndai kaw bai yu ga yang mung C8 hte B9. Ndai kaw bai yu ga yang mung C9 hte B10 de yaw. Ding de relative address dai hku byin taw ai majaw, relative address ngu gaw ayan na galai shai taw, dai hku auto fill gang dat jang, galai hkrai galai taw byin taw ai majaw, anhte ni myau ai gaw, anhte lu, anhte pru mayu ai mahtai n pru ya hku rai nga ai. Ya ndai hpe ndai ini gang maw wa yang mung, maren sha re. Dai mung, maren sha re dai, jashut hkrai hkrai pru taw, hpa majaw i nga yang ndai relative address byin taw majaw re. Okay, ndai lak gaw, nyi mya jin, ndai column hpe e anhte ni gaw, ndai absolute address tai kaw na, dai majaw anhte ni F4 hpe e, kalang dip jang gaw shi gaw, row hte column hpe e, lock jahkrat ai rai nga ai, ngai gaw, column hpe a jahkrat mayu majaw, F4 hpe lahkawng lang dip u. Dan jang ndai gaw, column hpe lock jahkrat ai rai nga ai, dan jang anhte ni amyau sa dip na, dan jang amyau lu dip sai, ndai tit hte myau na rai majaw, dai dip dat sai, Control Enter. Dan jang e ndai gaw, ndai formula bar gaw yu ga nga yang e, ndai column tit hpe anhte ni Ndai absolute address di da majaw, anhte ni auto fill hte di dat yu ga. Dai ndai kaw e yu ga nga yang e, column hpe e ndai absolute address di da majaw, anhte ni dai yaw C5 B6 ndai kaw yu ga yang, ndai kaw yu ga yang C5 B7, ndai C5 gaw lock shang masai. Dai yaw C5 B8 absolute address byin masai, dai C5 B9. Dai majaw anhte ni 1 4 1 jaw 1 14 10 dai. Na hku wa jaw taw, okay, anhte ni row hpe gaw, anhte ni gaw, ndai relative address di da majaw, ndai row hpe anhte ni gang yu ga auto fill hte. Ayu, ndai lam hta gang dat hte, n jaw ma sai dai. 1 4 1 gaw jaw sa, 1 3 4 6 byin masai. Shi gaw auto fill hte byin mat dai majaw, ndai 2 hte ndai 3 hte wa myau ya, 2 3 4 6, 6 hte 4 hte wa myau ya shi gaw dai. Dai majaw, n jaw ma ma sai. Anhte ra gaw ndai hku n re. Ndai hpe la kau sai. Okay, ya ndai la gaw, ndai column hpe absolute address n di ai sha, ndai row hpe absolute address di yu ga. Dan jang anhte ni, ညီမျှခြင်း, ndai column hpe gaw n di ai, dai majaw, အမြှောက် di dat sai, okay, ndai row hpe ndai kaw wa htauk ai. Htauk na ma ndai row hpe ndai relative address kaw na absolute address dip yu sai nga jang, anhte ni F4 hpe kalang mi dip. Dip jang gaw shi gaw row hte column lock jahkrat ai rai nga, absolute address tai. N re anhte ni gaw, ya ndai nga jang column hpe lock shatai. N re anhte ni gaw row hpe nga jang F4 hpe masum lang dip ra, dan jang ndai gaw row hpe anhte ni lock jahkrat ai rai sai. Dan jang anhte ni control enter dip dat nu. Dan jang anhte ni row hpe lock jahkrat ai majaw, ndai de yu yu ga, dai. Dai. Auto fill hte gang shagu anhte ni gaw jaw taw ai hku re ai, 1 1 4 1 jaw ai, 1 5 4 5 jaw ai dai, 1 14 10 jaw ai hku re. Ya ndai row hpe anhte ni gaw ndai absolute address di da majaw, anhte ni gaw lock jahkrat da majaw hpa n byin ai hku re. Ya ndai column hpe anhte ni relative address sa naw re ai majaw, di dap yu ga, dai yaw, ndai gaw n jaw masai. Ya anhte ni di mayu gaw, ndai de mung myau yang jaw wa na, ndai de mung myau yang ya na zawn jaw taw na, dai hku ra ai re ai majaw, anhte ni gaw gara hku bai di na i nga yang, ndai hpe la kaw na, dai na me ညီမျှခြင်း ka na, ka ngu sai yang, ndai column hpe mung anhte ni gaw relative address kaw na absolute address di na matu anhte ni gaw F4 hpe lahkawng lang dip u. Dan jang ndai gaw column hpe anhte ni absolute address tai ai ga rai sai, အမြှောက် sa dip na, ndai gaw အမြှောက်လက္ခဏာ rai sai, dai hku ngu sai nga jang anhte ni ndai row hpe sa dip sai, ndai row hpe mung anhte ni gaw relative address kaw na absolute address di na re ai majaw, F4 hpe masum lang dip dat u, 1, 2, 3, control enter dip dat u. Dan jang, ndai hku rai sai. Dai hku rai sai nga jang, anhte ni auto fill hte nang kaw di dat jang mung dai, shi gaw jaw taw ai. Okay. Auto fill hte anhte ni ndai hku gang dat yu ga. Auto fill hte n di bai gang dat yu ga. Dai, ndai jaw taw ai. Ya ndai row de mung jaw sai, ndai column de mung jaw sai. Ndai gaw cell selector shara la na me, shift hte right arrow hte sa na. Shift hpe dit ai n tat ai sha, ndai down arrow hte bai sa na. Ndai hte anhte toi shapraw na shara, anhte ni masat ngut sai nga jang, ညီမျှခြင်း. Okay. Ndai column hpe anhte ni absolute address di mayu sai nga jang, F4 hpe lahkawng lang dip na, kalang, lahkawng lang, okay, rai sai, အမြှောက် sa dip na. Dai ngu sai nga jang, anhte ndai 1 hte myau na re ai majaw, ndai kaw wa htauk dat na. Okay, ndai hpe mung anhte ni gaw relative address n tawn ai, absolute address tawn na re ai majaw, row hpe absolute address tawn na re ai majaw, anhte ni gaw F4 hpe masum lang dip na, kalang, lahkawng lang, masum lang, okay. Ndai gaw row hpe lock jahkrat ai, ndai gaw column hpe lock jahkrat ai, rai ngut sai, anhte ni control hte enter hte dip dat na. Dan jang dai anhte toi dat ai hpe ya na zawn shi gaw toi ya sai hku re. N ru n ra rai taw jang, anhte ni ndai shara kaw n di dat u. Di ngut sai nga jang, ndai se koi hpe anhte ni ndai hku tinang wa tawn mayu hte hpe wa di dat u. Dan jang mahkra gaw ara sha rai masai hku re dai. Okay, hpang na video hta bai hkrung ga, chyeju kaba sai, ngai wa Maren Myu Sang Awng re. Ya ndai video hte, yawng hpe shakram ai. Ya ndai video hte, like, share, comment ni naw jaw ya rit. Hey.